Гуьржийчоьнан Ӏедалша террор тӀелатар дан кечлуш хиларна бехке винчу ПӀаьнгазарчу нохчочо Мачаликашвили Малхаза дӀахьедар дина, нагахь ша царна кхераме хетахь, ша дӀалоцур хиларна кийча ву ша аьлла. Мачаликашвили кӀант Темирлан вийра ПӀаьнгазахь полицин операци дӀахьош болчу гуьржийн ницкъаллин структурийн белхалоша 2018-чу шарахь. Шинарин дийнахь Гуьржийчоьнан пачхьалкхан кхерамзаллин сервисо дӀахьедар дира, Зема Мачхаани эвлахь долчу кешнашкахь теракт йина Мачаликашвили дагахь хиллера, Де кӀоштӀе хӀотта веана, Гуьржийчоьнан кхерамзаллин сервисан куьйгалхочун хьалхара когаметта хилла Гогашвили Иосиф а, цуьнан накъостий а байа аьлла. Тахана ша террорхо ву боху, ши бутт хьалха шена дуьне вуно къахьделлачу юкъана ша аьлла дешнаш бахьана долуш. Бакъ ду, шен лаам бу шен кӀант вийначу нахах лаьцна алсам хаа. Амма дуй иза зулам аьлла яздина фейсбукерчу шен агӀонехь Мачаликашвилис. Шен дахар дӀадирзина дукха хан ю, массарна а машар хуьлийла лаьа шена, яздина цо. ГӀиргӀазойчохь юха а талла долийна цу махкахь чувоьллина хилла Нохчийчуьра вахархо, криминалан гонашкахь дош лелош ву бохуш вуьйцуш волу Батукаев Ӏазиз хенал хьалха набахтера аравалийтарца доьзна бехктакхаман гӀуллакх. Талламхойн версица, меттигерчу могушаллин министраллин лакхарчу даржашкахь болчу наха Батукаев дӀахецийта леррина сацам бина хилла, иза вон цамгар лоруш ву аьлла. И диагноз бухе а йиллина, 2013-чу шарахь оханан баттахь Нарынан гӀалин кхело хенал хьалха маьрша ваьккхира нохчийн тутмакх, цунна ваха дукха хан ца йисина аьлла. Оцу шарахь кехаташ харцдо аьлла, ГӀиргӀазойчоьнан прокуратуро Оьрсийчоьне дӀавийхира Батукаев. Амма иза дан аьтто ца хилира. Цу хенахь Батукаев хан токхуш вара Нохчийчохь бакъо йоцуш герз лелорна. Иза маьрша ваккхарца доьзна бехктакхаман гӀуллакхехула лаьцна ву ГӀиргӀазойчоьнан могушаллин министраллехь болх бина ши стаг. Леррина зударий дӀасалело таксийн сервис болх бан йолаелла Нохчийчохь. Машенашна урхалла дийраш бу зударий. Цкъачунна Соьлжа-ГӀаларчу урамашкахь гучуяьлла мехкарийн компанин пхи машен. Гергарчу хенахь и терахь алсамдоккхур долуш ду. Болчу хаамца, Нохчийчуьрчу мехкарийн компанино шен филиалаш схьайоьллур ю ГӀалгӀайчохь а, Дагестанехь а.